улихьнаси ихь республикайин меркез МяхӀячкъалайи табасаран культурайин гьафта кӀулягъ авпшнуб. Саб гьафтайин арайи республикайин поэзияйин театри ихь халкьдин культурайис бахшдапӀнайи шуббуб серенжем кӀули гъухьнийи. 30 дурарикан театрис, 40 музыкайис ва 50 литературайис бахшдапӀнайи дарбуйи. 30 театрис бахшдапӀнайиб учу-учуз ихьмила улупунча. 40 музыкайин искусствайис бахшдапӀнайиб ихь бажаранлу композитор Кьасум МяхӀяммедовдин зурнахди алакьалу гъапӀнийи. Гьайиф хьи, думу мярака улупус учуз мумкинвал гъабхьундар. Хъама гьа литературайис бахшдапӀнайи серенжем адабгъуз ва учуз улупус учуз мумкинвал ачуз ва гъи учу ич улихь гьакъисабра депкрача. Ихь ухьуз, ихь багъри чӀалнин диму мярака гъабхуз мумкинвал а. Гьад мумкинвал ухьуз туннайвализ гьаму театрин руководитель Елена Джамединовнайиз ва ихь Дагъустандин писателарин союздин правлениейин председатель Магомед Ахмедовичдиз ахири чухсагъул мялум апӀурхьа. Фуну поэзияси, ихь табасаран поэзияра, литературара ихь халкьдин мелсанану гъафи эсерарилан кеб гъубву. Бинайи фуну литературайинра, фуну поэзияйинра халкьдин мелсанану гъафи эсерар мялийир а. Гьацвиган гъи узу теклиф апӀураз аму сягьнайи ина ихь халкьдин мяли апӀуз Сефияхалун Муртазаевайиз. Учуз думу вардариз аачуз. Чухсагъул, Сефияханум. Табасаран поэзияйи чан мягькам ряхъ ккадапӀна. Гьадму эвели поэзияйин гъулугъна ади гъахьи инсанар а. Гьамусдин табасаран поэзияйин бинай ади гъахьидарикан сарву ихь ПирмяхӀяммад Асланов. Вуз гаф тубра хьа, Пирмамад халу. Поэзия, поэзия вици пузахъа гьаму. Ассарди чан кисаян, чан тян тярифра фирабрайб. Гьаму саб яр, кьу, экуьз, диз гъилигиш, гьам тирифни хъан гъилигиш, саб сягъни инди каб хьура чан. Гьаму тирифни ан гъилигиш, жара сягъни инди нурда тӀаб гура. Аци приравнять апӀру шейбу. Поэзия кьимат, поэзия сарин на кьварин ва гьам дзавар, дзавар саб вазлиинди машгьурдар. Гьам дзаварин гуьрчегвал саб вазлииндидар. Гьама хядар, хядар гизав адихъ паз гуьре, гьам дзав гуьрчег ву. Гьадриз зу фикир апӀараза абсолютно дуьздар. Гьадма сари ин вари дийивна ин будар адар кӀуруга. Дуцу тенденция дипна кӀунду. Узуз багърум вузуз, узуз йиз гъахи, цурар узу кӀвайна апӀараза гьанша уч тухна иган. ЧӀивидариз гьарган мумкин валла чпин тяриф апӀуз, чпин ктабар адавуз, милинтинди, минди кучвен уйнар апӀуз. Хъа ихь дуьньяри индрудар, гьамнантин ихь хьулантина гъушдар, литературай ахир шииргъитдар. Гьадрар кӀайна апӀур кӀунду. Изу кӀайна апӀараза. Гьатван хъвагъну Манап Шамхалов, Жафаров, Везиров, Къазиагьмад Рамазанов, кьуьрир фир Митарвар, хъасин дуьньятӀан душнайдар, Юсуф Базутаев, Абумуслим Агьмадов, асас вуди, узуз фа апӀараза асас вуди, Шамил Къазиев. Шамил Къазиев фукьан гъвапишара эгер гьам дзав, ихьуз ихь табасаран литературиз, гьам гуьрчег дзав нахъди гьисаб гъапӀиш, гьам вари хъядарин арайи айи вацӀ Шамил ву. ШамилтӀан эхю эгьмият ади, гьадамтӀан эхю зиим ади, гьадамтӀан артух вуж айи шаир, узуз гележегди шул мумкин ву хьуз, но йиз фикиринди тугъан дережайиз гъвер я инсанвалиан, я поэтический тефран, ну, узуз шакна вуза, хъугъуз кӀунзу, но шакна вуза. Гьадам эхю кьисмат ву, эхю бахт ву шаирин, гьам чан уч гъвачӀиган, гьадгъан творчество дачӀиди, гьам имбу наслариз, имбудариз сабцӀу ахтуври гъуцӀу, вари кьван цӀаанвал ву шаир. Абумуслим Жафаров. Нашива ву, нашива, йиз улари марцци нур, гьапӀуз пашман гъашива, гьарган шад шул хьа кӀурур. Манаф Шамхалов. Увухъа вухъ рягьбар, кьувват, вува душнариз аламат. Сагъиб-ши вухъ хъайи кьудрат, жан дуьньяйиз ваз ригъ, Ватан. Багъавдин Митаров. Эгер гьер хиш дустарийиз гьякьнаан, якьин кӀара дурариз зиз гьялна кан, хабарившри дурариз зиз уьмрикан, кефна айиб хабар туву ихь дустариз. Ибрагьим Шагьмарданов. Эгер сабаб гъахьундайиш явди уйир, дявди учӀси саб буьгуьлди уркуйзу, дидин нярцӀигь узу шумси ургуйзу, эгер сабаб гъахьундайиш явди уйир. Зумруд Ханмагьмадова. Увуз шиклиз чӀивири сили гури, гаргар-гаргар улланни вар гъушдайиз. Дявди гъачӀи ярин дерди зи гури, жигьил уьмуьр бедгьавайи гьапӀдайиз. Заки Даштемиров. Гьелбет, бабаз даккундар шул чан велед. Метлебсуз вудуму, тербиядар шиш, за гури нигъан, шаксуз, зи гурва дерд, эгер духкан акьуллу сарказдар шиш. Муталиб Митаров. Вузуз яв ригъ гирами, дагълар, серин яйлагъар, гъарзарилан урсрайи гъярар, нирар, булагъар. Къазиагьмад Рамазанов. Ригъдин нурси гъараб йиз сес, халкьдиз ужвал, бахтар хъади, чуьлуьз удуб йиз кӀван нефес, аку фургьан вахтар хъади. Юсуф Базутаев. Суфрайихъна уч апӀурва яв хизан, цӀикаф хурва, чӀукӀар дапӀну улихьна, Гьаз йипабаб гьаркат кади хил гьарган, гьачӀаб ккурва вартӀан бицӀи чӀукӀра хьна. Шамил Гъазиев. Чуьнгуьр вува халкьдин мухрийнали, йиз багъри чӀал, йиз азиз чӀал. ГучӀур зус ву кучуз, мукьам кӀа айи, гьякьлуб вуйкӀан даршиш кучӀал. Агъакерим Агъададашев. Сари гьалвар, сари урхура шишлар, сари алхъбара пӀура, сари ишлар. Халкьбадали ляхин дапӀну яв лишнар, му дуьньяй гъитну кӀуниб агъануз. Муслим Къурбанов. Шлиндар вуйкӀан гьатму дуркьар, куькдин палат алаб хьнайи, гъахурайиз улинакар, йипай шубар устад наши. Али-Тагьир Сеферкъурбанов. ТӀараш дапӀну багъди гьарар, гьади гъяра гъатху кӀажар микӀлу акьулсуз. ГукӀни гъабши виршу ягъли, зуй айхулан унчӀихъ мяъли гебгъну нугъатсуз. Абумуслим Агьмадов. Куьли кӀажар тада хьура пашманди, хиялар си хъутуруркьу чпин мураднахъ. Кьешижил индахьра кӀажар, фагьумди ахьра фикрарув кан пак вуй умуднан, гъужун зуз улар, кӀалбар суратнан, наан ава кӀаз мурад вуйриш, наан. Пирмягьаммад Кьасумов. Бегьенди фикир гъабган, яв халачи, ихь уьмри кандибикӀнайи китаб ву. Гъезелин махмарсиб вуйи му парчи, увустар устадарин ляхниз лайикь ву. Гъит ихь йисар гъузри гьарган марциди, лези кӀачси кукӀнуа далукь кьалмин кӀакӀ, гъитӀив шийиб фряхъур гизаф тарциди, гъит ихь йисар гъузри гьарган марциди, марцчин адру булагъухди ирциди, шаклували апӀиди ихь йисар лакӀ, гъит ихь йисар гъузри гьарган марциди, лези кӀачси кукӀнуа далукь кьалмин кӀакӀ. Баркалла. Гьадма гьафта тешкилабдариз сифте чухсагъул, гьуьцушра милли культура артмишбан дереже вахт-вахтна кӀулупӀуб, ачухъапӀуб, чӀуру ляхиндар. Хъа ихь поэзияйиз талукь вуйи вечер, чухсагъул тешкилабдариз хъанара ужудра абхьну, всё-таки гьуьцушра гьадам ихь фициб гьална аши гъе ихь литература, поэзия, гьадма сагьнай инжи тасдикь апӀушлу фициб. Удис кьапӀунва ву ихь литературайин гъе пухьаци ахсахъ лиси классикдиси, чӀеви классикдиси, яб цӀаб-цӀуб тарифра апӀурхьа. Гьаци хьусра вудумун, хьу цӀийиб, хьу сес хееб хьумус, сагьнайна удучӀмун гизафдари чпин шиирар орхну. Орхну, гизафдари орхну. Чухсагъул. Аб дегишвалара а, ужудар дегишвалара а. Хъа саб-са Мегьамед гьуьцушра гьадаму ихь гьайиф ки, гьайиф ки, гьугъутму 70-80 йисариси дарди, гьадму умумиламиш гъабган гьадму фу, саб цӀиб дереже исдухьнебсиб гьисаб хьунзуз. Гьазапиш уже хъанарадму ихь риторика кӀурубу, шит гафар фир гизаф шула, гьадми сагьнайлана, хъа фицивушра гьамус гъи девир думу 80 йисар дар. Уже вахтра, тарихра дубшна, дегиш дубхьна фу, гьамусятна эгер уличи хьу тарифна шиирариз, фириз фапӀра ахнуш, тариф апӀра ахнуш астар шиирарин, гъе уже думу вахтар, гъе уже думу гъе шлин тариф апӀиди вахъ. Тариф апӀруб чавгъундари. Гьадму сериввалид фир гизаф, шиклар гизаф духьна. Халкьдин юкьадарин фицуш гьадму са цӀиб перишан духьна. Ну, поэзия чав кӀван дережайла асилу. Фукьан шадвалар чиш гьадму афушлу. Хъа ядадму мугьаббат чавра дегиш духьни ахиримжи вахтари. Гьамус адари фицуш гьадму пулиз ливура вари. Хъа уличи думу мугьаббат, пул адашра мугьаббат шуй. Гьамус уже ува гьапӀрир ава кӀура садапну. Пул гьавуз кӀура, фу гьавуз кӀура, дус рухал гьавуз кӀура. ЦӀин эвлемишуй 60 писари, 40 писари, скажем. Хъа чпи хал тешкил апӀуй. Хъа гьамус уже хал тешкил апӀу шулам дар. Меълиди ицциди гуннидар гизава дар. Меълиди ицциди гуннидар гизава. Зи яв юбилейин йисра ву, Шагьвилат Ибрагьимович, ихьур акнари хъахьай яв юбилейин, аципухьа фиттис. Кьаби апӀура чуй. Кьаби, думу, жарас ишлуб ву. Юбилей кьаби апӀриб дар, кьаби апӀру жарабди. Кьаби ишлудар икандар ишхива, фиттис гили вушу урхлудар ихьа. Бегьер фициб шулу, юбилей ихьна гъафиган. Амма юбилей са. Ав, фиттис гили вушулу, фиттис гили вура ихьу, фиттинди шад апӀурва ихьа аципухьа. Я да шаду хьадарин. Саб учиб суфрайихъ дусна апшиш гьаргана шаду фу апӀушлуб, думу, фу. Саб кьуб рюмкара ашига, саб кьуб меълира ашиган уже дафтар лазим дар. Ленгерикани бархьи калдаба. Суфрайихъна гъайи са пӀру гафар лазим вахи. Ву, хъа гьадму фу шузура чалишмиш гьахьунза. Увузура хабарадар дидар. Удуб чӀи ктабуз увухьнара гьачӀаб кӀура захиран. Фицушаму телевидение кьа улупри кӀури. Хъа дар жабшиш уже ктабар гьахъурам дар урхударис. Гьадми ихь Дагестанский книжный издательство кӀуруб жирадари, 500 экземпляр адагъура гьамус ктабар. План диа юбилейный ктаб. Хъа гьадми 500 экземплярик гьапӀру, шлис туру, пешкеш апӀурин, пулихъ фу туру, фу кьадар. Гьадми тура 20 кепек гонорарин на, гьадми ктабар жуваз тура. Усхьа дура на ана духну масу тушлубу. Шаири чан эсерар масу тури дициб вообще дари. Вообще дари. Узаци пешкеш апӀура ихьтарис. Ва ихь муаллимарис, ихь алимарис, шарис. Хъа ктаб гьадму ктабра шулу. Хъа, вушра, ву гьазур духьна иган, 50 йисас уцӀиган гьапӀус гава дикан, гележегдикан. Дикан бикӀус гаш, цӀийи гьаракатар, фитти хъвегънаш, хъвегънадарш, диканра, эгер жинниб дарш, жинниб дар бай, гьаму январь улубкьайиз кили вурайиз юбилейный йису иган, хъа гьаму фицушрадну шадвалин лепейин алжи фу апшига алдакну гӀурин зарар апхьну. Хъа, иншаллагь, хъа фицушра. Вай, 40 йисан яшамиш хьубрас, фу кьарадар я, Мегьамед, ва. Узу самна ану шапунза, 40 йисан йикӀайиз 40 йисан яшамиш хьубу жув дупну. Аху философ чин фуси. Хъа зарафат, зарафат. Фу, 40 йис. Яда улич чадари. Шамхалов, ихь Манаф дайи. 60 рапхьунда яхра дугъан. Яда яша жис ракъи. Эгер гьаци кьаби жуз ракъраш. Узур азур, гьалили фу кьадар. Хъа, узу, варжра фу гьапӀарза эгер фу апшиш. Иншаллагь. Булагъ. Гьалаквал ктар дия рорза яб багахьна, кьамкьарихъди дусну убхъуз гъав гъушид. Карка узну багахьла дапӀну машнахьна, яб гюлчегвали иншуза гъи шагьид. Гьар саб цӀадал арсан акути хьирси, саб-сабдихъди жаргъури а жил инна, карка имбур цӀаларихъ явашдиси, шуран машнак валиси кӀантӀар тушза. Гьадагъдарза сабан дурар машнахьан, гьижранди яв гьар саб цӀадал либсура, дурарика вари вахтар жилихьан, гъаргъу цӀадлари йиз кӀул илбисура. Йиз гьар, гъеру йисар кьарцӀар дикӀури уьмрик, гъушу йигъар ву накь хьуз гъеб кву меъли, хабар тӀапӀну маш кивраза яв кьаблик, кивруганси маш машнак шуран куни. Таяр вухьа, 40 йис духьну айихь. Байвал кӀаин апӀуз вухьна гъураза. Йигъан сабан кьан улар ву кутрухъиш. КӀахь ялгъузвалин гъал кади лицурза. Шадвал хажалат ухьуз пай апӀури. Йисар гъера гъитхьи лишнар ихь уьмрик. Гьар саб яб цикли шагьидвал акӀури, ихь уьмуьрин цӀарар дикӀура дюньяйик. Хилди бицӀцӀу гьалак бахтнан, лисура авасисну шагьди. Ляпхьура зуз рази инчӀнан, нивгъар ади яб улари. Умуд вува багъри халкьдин, дагълари хьан ярхлайи. Хиял вува у дидин, гьар ган мухрив гьурайи. Жуван халкьдин тяриф апӀуз, гьацӀ гӀалайи гьар мажлиснан. ЧӀалра авуз мягӀнийи кӀуз, кун мапӀан гафар вахтна кан. Таби гъуди чан къанундиз, думу вуз шерик кибдар. Гъитну адар цӀиб дидиди, гъийиз жилин дургуз мугьмар. Ярхлама хьан яб халкьди хьан. Йирфар миван бабан чӀалнас, дифси закур яб насли хьан, гӀадатарра гьергди ярхлас. Гьаци чивар жуван халкьдин уьмридар хьи сагъдив пхьос. Хьуз даккунди пай жаради, кьисмат хьиди йигъар бахтсуз. Гьар саб халкьдиз багьава чан бабан чӀал, фициб гушла халкь эхир вайди цӀиб. ГьакӀлу чӀалну халкь рхиру халкьдин чӀал, ха инсан чан багъри чӀалнан ву сагьиб. КӀуларин аквназ барабар багъри чӀал, ихь абйилли ухьуз гъимтун девлет-мал, дюнья гъве апӀуру ачару ухьуз, дидлан ккевур хьа дуст-кас уьмуьрду бугъуз. Бабан чӀал ву ихь рагъ, ихь юкь, нур-мани, багьа савкьват, абйири гъапӀу сакӀал, ихь чӀал гӀвебхьуз шул хьа чалашмишбари, халкьдин мягькам гъалхан ву ихь бабан чӀал. Эй, багъри халкь, ихь бабан чӀал гирами, ихь архири ухьуз гъимтун гавагьир, дакӀлу им бубсана девлетлу атур, гъарур насларихьна тугъур хьа сагъур. Абдулмажид Къурбанов. 108 жилин яшамиш, фикир апӀуз рахна кан йихь чалишмиш. Туша нагагь ичӀи хиларди гъахьиш, хьибдар ухьан фукӀара гуз дегиш. Вари шагьри сабтӀан хъугъ ада шаруб, думу апсди вартӀан касибрин хьакьна, ричӀи кьулар магьа гьакьвал улубруб, кучӀал адар вари амал агъна. Жамшид шагьди девран къапӀну гъалайи, мукьар дапӀна гъи сулари, чакьлари, гъийихнушра фукьан жейранар хырча, Бягьрамра алдакну хъукь ган ажал чан. Гъягъюр ухьу му дюньяйиз пувухъа, дуб гидишил хъа дюньяйиз пувухъа, адай хьа хъа дюнья айи вахьибди, гъягъиди хьа хъа дюньяйиз пувухъа. Му Омар Хайямдин ихь чӀаназ илтӀикӀна ифтар нагагь плагиат вугур факӀар макӀнар. Чухсагъул. Куьребег Мурсалов. Гизаф багьа ву зуз явлик, куьктин кунци гъабалтнайи. Хьуб муркӀулла кашул дидик, хьуб кьуццу цӀаб куькти кайи. Лигура за ярхадариз, дурарикан саб ву явлик. Ухшар ву якьут-мержандиз, гьар саб яб шаб кайиб муртлик. Убгурашра дюньярихъ дик, йиз улартӀан нивгъруб зура. Рабхури а булах хъахъник, гъияринлик чӀатӀлив цура. Бюлбюл жакьли завар ухуш, жарадар хьуз ухьуз гьаткьан, женлик уз кан гьа шул дайкӀан, яб колготка ва я калуш. Хядар ишура. МучӀуз аву ишура хядар, лик садар ургура нуралди. Хъатмундар зад каркрадар, садар узуси ву пашманди. Ав йир хьура зуз ишлар завариан, жилихъ апӀурайидар хядари, утӀуртурайиз юкӀ айтӀан завариз замина вуди. Узура имдар гьаду мукьван, гъийдар закур хъуркьиди за, агъа зуз хьибдарду мукьван кьан, йиз нурара урхъиди халкьдин. Гьад муган узура учуси ахю нуралди убгиди за, гъи замана дувкна жураси гьелелиг жилин гъузиди за. Дявди ан йиз гага кьялях гъаруган. Гага дявди ан гъаруган гарданди, архьундар за дугъан жаргъну хабариз, диундар за гъвалахъ шаду гаргарси, гагайикан ктиб тури йиз дадайиз. Тувундар за шид булагъдин йиз гъулан, хилик кӀучӀну диундар за чан уни, дявдин кьарцӀар марц апӀуз чан машналан, гъабхундар за узну мичӀни шид гажни. Илдитундар за я дугъан чекмийир, гъагъи ликарилан дявйирин жиргъ йир. Гьайиф, гъахьундар зубабкан думуган, дявди ан йиз гага кьялях гъаруган. Чухсагъул. Хъин са мегьмер, Шамил Къазиев. Ягъал дагъларин кьяла, секинава бахтлу гъула, гюзел Рубастин гъалахъ, кебурайган гьам уммахъ, саб дупну кьулан хул ан, утуб чуну гьарай фигъан. Ай афун, ай афун, кунду зуз ицци гъафун, ицци ужубаб къинай, иб шуз хъвебну кьулан бай. Жан бай, хъайи хъадру саб, мапӀана какан кабаб, кӀури бабра мидихъди гъившну. Яраб, фтихъди тувуйкӀан бализ ипӀруб, чим адар тӀукада туруб, я саб гъегъя хиф адар, я сан ашдиз дук, удар, я жихир, я сана вич, табтин буб, шубуб, чинч. Бабу туву чинч бализ, бали гъиву ликдидиз. Кундариз учӀру чинч. Гьакиви хъая хъен тӀич, кӀури гъафя бакьвял, хьади аядру хвял, дуфнашра чаз балкан хъял, вушра хвял гизаф кӀвгъял. Хъин са мегьмер, гафар гъид, хула вари дуб хьна кьид. Жаваб апӀру бабу, герхя апӀрадар за са бицӀи шиир, Юсуф Базутаевдин, «Ухьузанци уьчӀукьнайвали ан», акӀайна хьуни за ана шиир апӀуз, ва ихь Юсуф Базутаев учузарди за гъячуз, накь шургъан дуб хьнай премьераинди, хъадукни дуфна ихь уьмриз, ихь уьмриян думу гъушундар, хъа вушра шаирар саб фици вуш, ахуь дережайи кьялях гъвери шуву. Адан анциб шиир «Кьялях гъверза». Ва му уьмри, му уьмур зуз хьуб кӀурдар. Узу хъана гъурур вуза жараси, шад тийиз, дуст. Гьаз ву уьлчӀукьну гъурдар, гъверза узу айид адру чараси. Гъверза гъизгъин йигъан фукьан вуш лазим, шад хьадукар ади гьакьакьа живанси. Гъверза йиз, дуст, гъверза, валлагьил-азим, шад хьадукраш тун литӀан дарманси, эгер дарфиш, гьисавапин узу гъвеб. Гьисавапин гьар йигъан, гьар геренди узу багах хьайиб. Яв дерт зуз эгъуьб. Ав вуйиган вуз ватӀан герекди. Чухсагъул. КӀури аза укан муаллим, ватандин йиз куни агьли, кӀури аза вуз чухсагъул, кӀвенкӀве хпяз яв багъри гъул. Яб хизандиз уьл абгури, дуьнья вуйси тӀиркӀурава, яб багъри гъул кӀваин алди, хъадукну гъуьлра шулва. Гизаф вахтар яв уьмрикан, гьар ишулва му язирди, кӀвалан гьакьдарва яв макан, цӀарб хвери яв къагьумди. Лицурава суьриркайси, му гъавушнар гьакьури, язирди гъуз ву инсанси, дагълу жуван яхъ хвери. Йиз дуьнья дарму, я вахтра йиз дар, йиз асир гъубшну, таярра им дар, дяхнин хутӀлари инсандин накьар, укӀуз завари гуьлйирин пӀакьар, йизуб дар вахтра, асирра йиз дар, йизуб дар бахтра, таярра йиз дар. Анжах юкь гъубзну му хури вафалу, гьадмура вуз иб шири багьалу. Чухсагъул. Гьакьлуди кӀурушу ихь Дагъустандин меркезди табасаран халкьдин культураин гьафта мялум гъапӀган, узу ахуь ашкьниинди, шадвалинди къаршуламиш гъапӀунза. Хъа думу гьадм улихь йисари яциби культураин ляхӀник тевиш му саб алдабнай, гьаму ихь четин заманай алдабнай гьациб саб гам ву. Фицики кьялахъна вахтар ихь литературайихьна, культурайихьна вуйир афтар дигиш тухьнайи, гьадмура ихь гьукуматдин къурулуш дигиш хьпахди алакъалу ацтар гьаракатар ихь хьуз аттирдидар дума гьаракатарикан. Хъадму хъа кьялахъна йисари саб кьялахънандин хьуд йисандин арайи хъанара цӀийикӀултӀан литературайихьна, культурайихьна лигуб дигиш шула. Инсанарин рабхъури-рабхъури, хъа гьадму ахиримжи хьуд йисандин арайи гьаму милли культурайин йигъар мялум апӀуб, йис фикри ан думу ихь республикайин ва гьукуматдин дережай кӀули гъябгъурайи гьацтар ужудар гьадисирикан саб гьадис аву. Хъа табасаран халкьдин культурайин йигъ мялум апӀуб ухьуз гьаму четин деври думу саб аьхю ихь миллетдин, ихь халкьдин ухьуз ихь сес улупуз вуйи саб мумкинвал ву. Яни ухьухъра культура хъахьу, ихь халкьдизра чан гъанажагъ айивал улупурайи саб ациб мярака гъабхьну. Гьамусдин ихь поэзияйи чан деврин чаз хас вуйи сес атӀаб гура. Гьадму ихь, гьелбетда, ухьу, яни ки гъушу насларин, наслари яратмиш гъапӀу поэзияйин эсерарихьди теври гъахьиш, гьелбетда, тафаватлувал а. Хъа аци дуб хьубра лазим ву. Думу къанун ву. Ихь уьмри айи къанун ву, дигишдар хьиди думу саб дережай поэзия гъубзрайибдар, яни ки яратмишвали, фуну шаирин вуша, гьар деврин лишнар думу яратмишвалари атӀа гура. Хъа гьаму чан девриз гъилигубси поэзияр а ухьуз. Хъа варитӀан учу шад апӀурайиб гьадму ву ки думу сягьнайин ихь гьадму вари куьгьне ихь миди, ихь уьмри ан гъушу шаирарин эсерар гъурхну сягьнайилан, ихь Дагъустандин филологиядин факультетди урхурай студентари, ихь университетдин ва мялимар гьазур апӀурай институтдин, гьадмура университет ву амусди. Дурари гъурхну ихь вари шаирарин, уьмри ан гъушу шаирарин, ихь бинай ади гъахьи шаирарин шиирар. Хъа тмундар, Аллагьди сагъвал тури, чпиз чпи удучӀу сягьнайина вардариз мумкинвал гъабхьну чпин шиирар инсанарихьна рукьуз. Инсанарихьна рукьуз апигаму са мяракайинди, гьелбетда, мумкин ухьу жарадарин вари хъипихърударин лукӀар ачмиш, ашкар дарапӀуз, хъа вуша зал абцӀнайи, чӀиви сесни инди чпи гьар сар шаири чан шиирар гъурхну, хъа инсанара уч тухьнайи, чухсагъул вари иштирак гъахьидариз. Хъа эгер кьатӀиди ихь литературайикан ухьу улхуруш, ухьуз литература айивал ухьу, йис фикри ан, улупун хьа. БицӀи халкь вукӀури ухьуз литература, ихь поэзия артмиш шуладар кӀури гьацтар фикрар айи инсанара ади гъахьну. Думу женибдар, хъа гьадму ихь шаирарин кьадар гъябкъиган ва дурари урхурай эсерар фициб ашкьни инди дурари гьадму чпин эсерар урхураш, гьадмура ухьуз цӀибдидар гъийин деври. Хъа а думу ихь яшлу шаирарихъди сабси ихь сягьнайина удучӀну жегьил шаирар Жамбулат Гьабибов ва Расмия Ашурбегова. Дурарин яратмиш апӀариз узу ва узухъди сабси ихь тмун шаирари гьациб кьатӀи фикир туврача. Узуз гьадму инсанар ихь гележегди рахъуразуз, дурари, йис фикри ан, ихь поэзияйин тахт гьадму мягькамди вябхьуз куьмек апӀур чпин пай кивру кӀури гьациб умуд кивра за. Деринди ан фикир гъапӀиган, гьар саб му жюрейин мяракир ухьуз хайирлу ву. Гьар саб мициб майдан ихь халкьдин интеллигенцияйин вакилариз сар-сарихъди гюрюшмиш хьуз, гаф-чӀал апӀуз, саб гафни инди сатӀи хьуз ужуб мумкинвал шула. Гьаз гъапиш, сатӀивал, сар-сарин гъаври хьувал ухьуз гьарган гьубкӀрадар хьуз. Гьелбетда, гьар гьафтайи ухьан мицистар серенжемар тешкил апӀуздар шул. Хъа йис кьван арайи шубуб юкьуб ражарикьанна ухьу гьамци сар-сарихъди гюрюшмиш шули, фагьми айибдикан гаф-чӀал апӀури гъабшиш варидарш саб пайкьанна ихь халкьдин культурайин уьмри уч тухьнайи учӀру месэлйир гьял апӀуз ужуб бинара арайиз гъайи. Гъед гьаци хьузра ибшри.